Halo, eh, kali ini saya akan melakukan unboxing quadcopter Tarantula X6. Ini saya beli dari Gearbest seharga $41, sekitar 3 bulan yang lalu. Jadi cukup lama pengirimannya karena saya memilih opsi free shipping. Oke, mari kita buka. Uh, Sepertinya ini udah dibuka di kantor bea cukai untuk menentukan harganya, menentukan harga pajak masuknya. Jadi udah tidak utuh lagi pembungkusnya. Mari kita bongkar. Sepertinya cukup. Oke, Tarantula X6. Dari sisi sebelah sini saya mendapat konverter untuk yang standar Indonesia. Bagian atas tulisannya Tarantula X6. Flight range about 300 meters, jadi jarak dari transmitter dengan receivernya maksimum 300 meter sekitar itu. Kamera HD mestinya ini saya pesannya yang no kamera. Strong power 360 circumgrade. Oke, frame adjustment, orientation mode. Dari sebelah sini 2,4 GHz RC series 4 channel, 6 aksis gyro, hyper EOC function. Oke, kita lihat sini. Buatan Yishan Tarantula X6 14 plus. Oke. Sebelah sini ada peringatannya dan technical datanya, itu tingginya 15,8 cm, kemudian panjangnya, jarak antar dari sisi paling ujung sampai ujung satunya 47,5 cm atau 475 mm. Kemudian baterainya 7,4 volt lithium polimer, dan motornya ada 4, main blade nya 20,5 cm. Oke, bagian sisi sini, dibukanya dari sisi belakang. Oke, made in China. Oke, mari kita buka saja.
Oke, kita lihat. Kita buka. Ya. Boxnya kosong. Di sini terdapat manual book dan aksesorisnya ada banyak. Oke, mari kita lihat satu-satu. Ada propellernya, bungkusnya cukup aman dari benturan karena dapat pelindung, dapat obeng. Ini lampu, tutup lampu yang di belakang, di bawah. Kemudian ini landing gearnya. Yang ini guardnya, pelindungnya. Oke, nanti landing gear sudah. Guardnya untuk melindungi baling-baling blade-nya ketika dari benturan. Di sini atau di sini ada 4. Oke. Tadi ini tutup lampu yang di bawah ada 4 mestinya. Nah, ini biru 2, merah 2. Dan baterainya 1. (1200 mAh). Oke, ini kita lihat. Nah, tadi landing tutup lampunya itu nanti untuk dipakai di sini. Oke. Di sini ini tutup baterainya. Baterai kompartemennya ini harus dibuka terlebih dahulu. Kemudian propellernya atau baling-balingnya sudah terpasang. Jadi tidak perlu merakit lagi. Oke, kita kembalikan. Dan ini transmitternya. Transmitternya. Ini on off-nya. Ini untuk trimming. Ini kalau untuk ngambil kamera, ini untuk merekam video. Nyalakan lampu, dan ini untuk orientasinya. Membutuhkan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wah, banyak sekali ya. AA. Oke, mari kita baliknya ada apa? Kita singkirkan terlebih dahulu. Ternyata terdapat propeller cadangan, ada 4.
Kemudian ada charger. Oke, colokannya masih versi yang Cina. Dan di sini ada banyak skrup yang nanti harus dipasangkan. Oke, ini saja untuk barang-barangnya. Terima kasih.